Gyfeillion, prynhawn da a chroeso cynnes i Eglwys Dewi Sant ar gyfer Gwasanaeth Gwener y Groglith, Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd. Mae'n dda ein bod ar y diwrnod hwn yn dod yn hyd o amgylch y croes Iesu, canolbwynt a ffynhonnell ein ffydd, ac i fyfyrio ar farwolaeth yr un, a o'i fawr gariad a fu farw drosom ni. Gwasanaeth syml iawn o ddarlleniadau, emynau a salmau i'w bus ni yn ddyfnach i ddirgelwch a gogoniant y groes. Mae'r gwasanaeth yn cael ei recordio ac fe fydd maes o law a'r technoleg yn gweithio wrth gwrs yn cael ei darlledu ar YouTube. A byddaf yn anfon y ddolen atoch i'w rhannu gyda'r rhai, a fydden wir yn ddymuno bod yma heddiw, ond oherwydd amgylchiadau yn methu. Felly, i chi sy'n gwrando ar y darllediad, croeso, a dwi'n gobeithio cewch bendith wrth wrando ar hwn. Fe fydd y gwasanaeth yn mynd rhagddo yn unol ar drefn yn eich taflen heb unrhyw coeddiadau. Diolch i bawb sydd wedi cytuno i ddarllen. Ga i ofyn i chi ddod i'r ddarllenfa ar fy mhwys i ddarllen. Yn ystod y trydydd emyn, yr emyn ar ôl y bregaeth, fe gymerir y casgliad. A bydd y casgliad eleni yn cael ei rhannu rhwng cronfa'r gyfwng daeargryn Myanmar trwy law cymorth Cristnogol, a hefyd grŵp agor y llyfr yma yng Nghaerdydd sy'n mynd o amgylch ysgolion y ddinas i cyflwyno yn syml hanesion y Beibl, aden o waith Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd. Yn bennaf oll, fy mraint y prynhawn yma i'w croesawu yn ffurfiol y parchedig Dr. Rosa Hunt, gweinidog tabernacl yr Aes, a fydd yn pregethu. Yn enedigol o Ynys Malta, mae ei thaith bywyd a ffydd yn ysbrydoliaeth o'r ffordd y mae llaw Duw yn gweithio ac yn cyfeirio bywyd. Cyn dod i'r tabernacl, bu'n weinidog yn Tonteg ac yn gydbennaeth coleg y bydyddwyr yma yng Nghaerdydd. Ac i Rosa fod yn y tab am ychydig dros 2 flynedd a hanner, eto mae hi wedi ymgartrefu, nid yn unig yn ei heglwys, ond hefyd yng nghanol y ddinas, ac wedi gwneud ei marc, a hynny trwy ei phwyslais ar rhannu cariad Crist mewn ffordd mor ymarferol trwy'r ganolfan glud. Diolch, Rosa, am dderbyn y gwahoddiad i ddod i bregethu yma heddiw, a dymunwn bob bendith i chi wrth i chi rhannu gair Duw gyda ni yma. Wrth i ni baratoi i ganu'r intrada a welwch ar y dudalen gyntaf yn eich drefn gwasanaeth, cymerwn ysbaid i ymdywelu a chanolbwyntio ein llygaid a'n meddyliau ar fryn Calfaria ac ar groes ein harglwydd.
O'i gael ar ddull dyn, dar ostyngodd Crist a'i hun, gan fod yn ifedd hyd angau angau ar groes. Am hynny trad yr chafodd diwedd, a rhoedd o'r enw sydd goruwch pob enw. Dyma ddydd y groes, dydd buddugoliaeth. Nes iddo roi a unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo beidio mynd i ddisgryw, ond cael bywyd rhagwyddol. A ddolwn di o Grist a bendithiwn di. Trwy aberthu dy fywyd ar y groes, fe ryddheuaist dy bobl. Gweddiwn, holl a lluog dad, edrych yn rigarog ar dy deulu yma, y bu Iesu Grist a'n harglwydd yn barod i gael ei frydychu ar ei fwyn, a'i draddodi ddwylo pechaduriaid, a dioddef angau ar y groes. Gofynnwn hyn ar ei fwyn sy'n awr yn byw mewn gogoniant gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw dros byth. Amen. Dyma ddydd y groes, dyma ddydd buddugoliaeth.
Fel y gwelwch drefn y Gwasanaeth, mae'r darlleniad yn dod o Eseia 52, adnodau 13-15, ac adnodau 1 i 12 yn Eseia 53. Y gwas sy'n dioddau. Edrychwch. Peintiad Belasquez. Y gwas sy'n dioddau. Bydd yn was yn llwyddo. Bydd yn cael ei ganmol a'i godi yn uchel iawn. Fel roedd llawer wedi dychryn o'i weld yn edrych mor ofnadwy. Prin yn ddynol. Doedd o ddim yn edrych fel dyn. Bydd e'n puro llaw o genhedloedd. Bydd brenhinoedd yn fyd o'i flaen. Byddan nhw'n gweld rhywbeth oedd heb ei egluro, ac yn deall rhywbeth roedden nhw heb glywed amdano. Pwy fyddai'n credu'r neges glywon ni? Oes rhywun wedi gweld un grymus yr arglwydd? Wrth iddo dyfu o'i flaen, doedd e'n ddim mwy na brigyn neu wreiddyn mewn tir sych. O ran ei olwg, doedd dim yn ein denu i edrych arno. Dim oedd yn ei wneud yn arbennig o ddeniadol. Cafodd ei ddirm a'i wrthod gan bobl. Yn ddyn wnaeth dioddau, yn gyfarwydd a phoen. Roedd pobl yn troi eu hwynebau i ffwrdd oddi wrtho. Cafodd ei ddirmygu, a wnaethon ni mo'i werthfawrogi. Ac eto, cymerodd ein salwch ni arno ei hun, a dioddef ein poenau ni yn ein lle. Roedden ni'n meddwl ei fod yn cael ei gosbi a'i guro a'i gamdrin gan Dduw. Do, cafodd ei anafu am ein bod ni wedi gwrthryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei wneud pethau'n iawn i ni, ac am iddo fe gael ei guro, cawson ni ein hiachau. Dyn ni gyd wedi crwydro fel defaid, bob un wedi mynd i ffordd ei hun. Ond mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni i gyd arno fe. Cafodd ei gamdrin a'i boenydio. Naeth o ddweud dim. Fel oen yn cael ei arwain i'r lladd-dy. Yn union fel mae dafad yn dawel pan mae'n cael ei chneifio. Naeth e ddweud dim. Cafodd ei gymryd i ffwrdd heb achos llys teg. A phwy oedd yn malio beth oedd yn digwydd iddo. Cafodd ei dorri i ffwrdd o dir y byw. A'i daro am fod fy mhobol i wedi gwrthryfela. Y bwriad oedd ei gladdu gyda throseddwyr, ond cafodd fedd un cyfoethog. Roedd wedi gweithredu'n ddi-drais a ddim wedi twyllo neb. Ac eto, yr arglwydd wnaeth benderfynu ei gleisio ac achosi iddo ddioddau. Wrth roi ei hun yn offrwm dros bechod, bydd yn gweld ei blant ac yn cael byw yn hir. Bydd yn cyflawni bwriadau'r arglwydd. Ar ôl y dio, bydd yn gweld beth wnaeth, a bydd yn gwbl bodlon. Bydd yng ngwas cyfiawn yn gwneud llawer o bobl yn gyfiawn, ac yn cario baich ei beiau ar ei ysgwyddau.
Felly, y dyrfa yna bydd ei siar e, a bydd yn rhannu'r ysbail gyda rhai cryfion, am ei fod wedi rhoi ei hun i farw. A'i gyfrin un o'r gwrthryfelwyr. Cymerodd bechodau llawer o bobl arno ei hun, ac ymyrryd ar ran gwrthryfelwyr. Edrychwch. Daw'r darlleniad o'r ddegfed bennod o'r llythyr at yr Hebreaid, adnodau 15 hyd at 5 ar 20. Ac y mae'r ysbryd glân hefyd yn tystio wrthym, oherwydd wedi iddo ddweud, dyma'r cyfamod a wnaf a hwy ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd, rhodd yng nghyfreithiau yn ei calon ac ysgrifennaf hwy ar ei meddwl. Y mae'n ychwanegu a'i pechodau a'i drwg weithredoedd, ni chofiaf mohonynt byth mwy. Y nawr, lle y ceir maddeiant am y pethau hyn, nid oes angen offrwm dros bechod mwyach. Felly frodyr, gan fod gennym hyder i fynd i mewn i'r cysegr drwy waed Iesu, ar hyd ffordd newydd a byw y mae ef wedi ei hagor i ni drwy'r llen, hynny yw, trwy ei gnawd ef, a chan fod gennym offeiriad mawr ar dydd dduw, gadewch i ni nesau a chalon gywir mewn llawn hyder ffydd am calonnau wedi eu teinellu'n lan oddi wrth gydwybod ddrwg am cyrff wedi ei golchi a dŵr glân. Gadewch i ni ddal yn ddiwyro at gyffes ein gobaith, oherwydd gallwn ddibynnu ar yr hwn a roddodd yr addewid. Gadewch i ni ystyried sut y gallwn enyn yn ein gilydd gariad a gweithredoedd da, heb gefnu ar ein cydgynulliad ein hunain, yn o'r arfer rhai, ond annog ein gilydd, ac yn fwy felly yn gymaint a'ch bod yn gweld y dydd yn dod yn agos.
Dydd paratywad y Pasg oedd hi, tua hanner dydd. A dywedodd Peilat wrth yr Iddewon, dyma eich brenin. Gweddasant hwythau, ymaith ag ef, croeshaelio ef. Medda Peilat wrthynt, aw i fi groeshoelio eich brenin chwi. Atebodd y prif offeiriad, nid oes gennym frenin ond Cesair. Yna troddododd Peilat Iesu iddynt i'w groeshoelio. Felly cymerasant Iesu ac aeth allan gan gario'i groes ei hun i'r man a elwir lle penglog, yn iaith yr Iddewon fe'i gelwir Golgotha. Yno croeshoeliasant ef, a dau arall gydag ef, un ar bob ochr a Iesu yn y canol. Ysgrifennodd Peilat deitl a'i osod ar y groes. Dyma'r hyn a ysgrifennwyd, Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Darllenodd llawer o'r Iddewon y teitl hwn, oherwydd yr oedd y fan lle croeshoelwyd Iesu yn agos i'r ddinas. Yr oedd y teitl wedi ysgrifennu yn iaith yr Iddewon ac mewn Lladin a Groeg. Yna meddai'r prif offeiriad yr Iddewon wrth Peilat, paid ysgrifennu brenin yr Iddewon, ond yn hytrach dywedodd ef, brenin yr Iddewon wy fi. Atebodd Peilat, yr hyn a ysgrifennais. Wedi iddynt groeshoelio Iesu, cymerodd y milwyr ei ddillad, a'i rhannu'n bedair rhan, un i bob milwr, cymerasant i grys hefyd. Yr oedd hwn yn ddiwyniad, wedi ei weu o'r pen yn un darn. Peidiwn a'i rwygo ef, meddai'r milwyr wrth ei gilydd. Gadewch i ni fwrw coelbren amdano, i benderfynu pwy gaiff ef. Felly cyflawnwyd yr ysgrythyr sy'n dweud, rhanhasant fy nillad yn ei misg, a bwrw coelbren ar fy ngwisg. Felly y gwnaeth y milwyr, ond yn ymyl croes Iesu, yr oedd ei fam ef, yn sefyll gyda'i chwaer. Mair gwraig Clopas a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam, felly, a'r disgybl yr oedd yn ei garu yn sefyll wrth ei hymyl, meddai wrth ei fam, wraig, dyma dy fab di. Yna dwedodd wrth y disgybl, dyma dy fam di. Ac o'r awr honno, cymerodd y disgybl hi i mewn i'w gartref. Ar ôl hyn, roedd Iesu'n gwybod bod pob peth bellach wedi orffen. Ac mwyn i'r ysgrythyr gael ei chyflawni, dywedodd, y mae arnaf syched. Yr oedd llestr ar lawr yno, yn llawn o win sur. A dyma nhw'n dodi ysbwng, wedi elenwi ar gwin yma, ar ddarn o isop ac yn ei godi at ei wefusau. Yna, wedi iddo gymryd y gwin, dywedodd Iesu, gorffenwyd. Gwirodd ei ben a rhoi fyny ei ysbryd.
Wel, prynhawn da hi gyd, diolch o galon i Dyfrig ac Eglwys Dyfu Sant am y gwahoddiad i fod yma heddi. Mae'n bleser ac yn fraint, ac mae wedi bod yn bleser ac yn fraint i cydweithio gyda hi gyd. Canolfa Glyd, yn Cytun, ac o'r llyfr ac yn y blaen, felly diolch. Ac dwi'n ymddeheiro achos mae fy llais i yn dechrau mynd, felly mae dŵr gyda fi, a dwi'n meddwl dŵr i fe, so os dwi'n cymryd dŵr o dro, dyma pam. Wel, mae hen lyfr yn bodoli sy'n mynd yn i'r ail ganrif ar ôl Crist. A dim ond 6 copi o'r llyfr yma sydd wedi goroesi hyd at heddiw. Cwestiynau Bartholomew yw enw'r llyfr. Ac mae'n disgrifio cwestiynau oedd y disgybl Bartholomew wedi gofyn i Iesu ac i fair mam Iesu ar ôl yr adgyfodiad. Nawr, dwi'n siŵr y byddai cwestiynau gyda chi hefyd i ofyn i Iesu, petasau oedd cyfle gyda chi heddiw. Ond yn y pregeth heddiw, dwi am i ni ystyried un o gwestiynau Bartholomew yn y llyfr yna. Achos yn ôl y llyfr yma, arhosodd Bartholomew gyda'r merched wrth y groes pan oedd y disgyblion eraill i gyd wedi ffwy. Ac yn ôl y stori, ar ôl i Iesu farw, clywodd Bartholomew leisiau o dan daear a theimlo daear gryn. Ac felly gofynodd Bartholomew i Iesu, ble est ti rhwng dyfarwolaeth a adgyfodiad? Beth oedd y ti wedi bod yn ei wneud ar y dydd Sadwrn? Ac mae'r cwestiwn yma wedi bod yn un mawr i'r eglwys trwy blynyddoedd. A hoffwn ni awgrymu heddiw bod yr amser wedi dod i ni yn y gorllewin ystyried y cwestiwn yma o'r newydd. Oherwydd ateb Iesu i Bartholomew oedd, Esi i achub y rhai oedd yn yr uffern. Ac o ddyddiau cyntaf yr eglwys, mae traddodiad wedi bod o Iesu fynd lawr i'r uffern rhwng ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Rydyn ni'n gweld yn glir yn credo'r apostolion. Credaf yn Iesu Grist, ei un mab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Pilatus, a groes hwyliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd, a ddisgynodd i uffern, a trydydd dydd y cyfododd o feirw, a ysgynodd i'r nefoedd. Nawr, i ni'r bydyddwyr, dyn ni ddim yn sôn llawer am gredoau, felly dyma baragraff i chi o Wikipedia, jyst rhag ofyn, dydy hi ddim yn siŵr beth yw credo'r apostolion. Right? So, credo yr apostolion. Cyffes ffydd Gristnogol, sy'n dyddio yn ôl i oes yr eglwys fore yw credo'r apostolion, fe'i ddefnyddir gan yr eglwys babyddol, yr eglwys Anglicanaidd, a nifer o eglwysi Protestannaidd. Ni chaiff ei cydnabod yn swyddogol gan yr eglwys union greddwyreunol. Mae ambell eglwys Protestannaidd, yr enghraifft y Methodistiaid Unedig, yn eithrio y cymal a ddisgynodd i uffern. A dyma'r pwynt dwi am i ni ystyried heddiw. Pam ydy'r syniad o Iesu'n mynd i lawr i'r uffern yn un mor ddadleuol? Dwi'n cofio mynd i cynhadledd adain Saesneg when i dogion o bydyddwyr yn Cymru tua 15 mlynedd yn ôl, ac roedd y trefnwyr wedi dewis llawer o ganeuon cyfoes yn yr addoli. Does dim byd o'i le gyda caneuon modern, wrth gwrs, ond achos nad ydw i'n gerddorol o gwbl, i mi mae geiriau yr emyn neu'r gan yn holl bwysig. Ac oherwydd hynny, roeddwn i wrth fy modd i weld ar y rhaglen taw geiriau mawr Pantycelyn oedd wedi cael ei dewis i gloi'r gynhadledd. Guide me, O thou great Jehovah. Ond, roedd y geiriau ar y sgrin. A phan cyrraeddon ni'r bennill olaf, when I tread the verge of Jordan, bid my anxious fears subside,
death of deaths and hell's destruction, land me safe on Canaan's side. Ces I sioc fawr. Roedd y trefnwyr wedi dileu y llinell, death of deaths and hell's destruction, ac wedi ddisodli gyda rhywbeth hollol wahanol, hollol vanilla, fel mae pobl yn dweud. A fan es I ofyn pam, dyweddon nhw rhywbeth fel, the theology of the hymn is wrong. Jesus hasn't destroyed hell and death. They're still very much a reality for those who don't trust in him. Wel, roedd Pantycelyn yna yn cyflwyno yr un syniad oedd Bartholomew wedi godi gyda Iesu, a'r syniad ein bod ni wedi gweld yn chredd o'r apostolion. Rhwng ei farwolaeth a'i atgyfodiad, aeth Iesu lawr i'r uffern, ac yna fewn aeth Iesu ddinistrio, holl nerth y ddiafol a'r uffern oedd yn ein cadw ni yn gaeth. Mae ymadrodd Saesneg I ddisgrifio'r cred yma, the harrowing of hell, neu yn Gymraeg, ysbeilio yr uffern. Ac mae'r cred hwn yn dod o dudalen ar Testament Newydd mewn sawl lle. Yn ei araith fawr ar y Sul Gwyn cyntaf, mae Pedr yn llawn yr ysbryd glân yn dweud, fe groes hwyliaswch wi Iesu drwy law estroniad a'i ladd, ond cyfododd diwedd gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dihon I angau ei ddal yn ei afael. Ac wedyn mae Pedr yn mynd ymlaen I ddyfannu Salm 16. Am hynny, llawen haf yng nghalon a gorfoleddaf y ysbryd, a haif yn gnawd fyw yn ddiogel, oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid I Sheol, a ni haif yr un terngar I ti weld pwll distrw. Mae'r salmydd yn defnyddio'r gair Sheol yn y Hebraeg, ac mae Pedr yn defnyddio'r gair Hades, Hades yn Saesneg, yn y Groeg, ac mae'r ddau air yn cyfeirio at y lle be oedd pobl yn credu, colli, lle ble oedd pobl yn credu y rai pawb ar ôl iddyn nhw farw. Lle o anobaith a weithiau lle o gosb a barn. Ac yna rydyn ni'n gweld Pedr yn awgrymu y raeth Iesu yna I Sheol, I Hades hefyd ar ôl ei farwolaeth, ond nid oedd gallu I angau ei ddal yna yn ei afael. Ac wedyn, mae'r llythyr at yr Effesiaid yn dweud, ysgynodd i'r uchelder gan arwain ei garcharorion yn gaeth, rhoddod roddion I bobl. Beth yw ystyr ysgynodd? Onid yw'n golygu bod Iesu wedi disgyn hefyd I barthau isaf y ddeiar? Yr un a ddisgynodd yw'r un a ysgynodd hefyd, ymhell i'w llawr nefoedd I gyd I lenwi'r holl greadigaeth. Felly, actau, Effesiaid ac uwchlaw popeth, mae dau ddarn o lythyr cyntaf Pedr wedi bod yn sylfaenol i'r cred yma. Mae Pedr yn dweud, oherwydd dioddefodd Crist yntau unwaith am byth dros pechodau, y cyfiawn dros yr anghyfiawn, i'ch dwy'n chwi at ddiw. Ei roi I farwolaeth o ran y cnawd, fe'i gwnaed yn fyw o ran yr ysbryd. Ac felly, yr aeth a chyhoeddi ei genadwri i'r ysbrydion yn carchar. Yr oedd y rheini wedi bod yn anifydd gynt pan oedd Duw yn ei amynedd yn dal I ddisgwyl, yn nyddiau Noa ac adeiladu'r arch. I'r diben hwn y pregethoedd Iesu ryfengol i'r meirw hefyd, mwyn iddynt, cael ei barnu yn y cnawd fel y bernir pawb, fyw yn yr ysbryd fel mae Duw yn byw. Felly, yn nyddiau cyntaf yr eglwys fore, defnyddiodd yr adnodau hyn o'r Testament Newydd I esbonio beth wnaeth Iesu rhwng ei farwolaeth a'r adgyfodiad. A hefyd I esbonio sut oedd neges a gweithred Iesu ar gael I bobl oedd wedi marw cyn cyfnod Iesu ar y ddeiar.
A'r cred oedd yr aeth Iesu lawr i'r uffern i ddinistrio nerth yr uffern a'r diafol a ryddhau pawb oedd yn ei grafangau. A dyma disgrifiad i hi o Crist yn ysbeilio'r uffern oddi wrth bregeth Sul y Pasg o'r 6ed ganrif. Y mae Crist yn distrio pyrth uffern, yn malu y barau ac yn sathru y pwerau gan ollwng poenau marwolaeth. Yna, mae'n dal y diafol ac yn ei ysbeilio o'i holl allu, gan ei rwymol a haddwyni na ellir ei torri, a'i rhoi ar dan gyda mwydod nad ydyn byth yn cysgu. Mae grymoedd drygioni wedi trehu yn llwyr. Ar ben hynny, pan gyflawn i'r weithred, a mae'r saint yn gogoneddu Crist am ei fuddugoliaeth fawr, fel y mae Dafydd yn dyfynnu ei salm ei hun mewn mawl. Curwch ddwylo yr holl bobloedd, oherwydd y mae'r arglwydd yn frenin mawr dros yr holl daear. Nawr, mae rhaid i ni deall nad oedd un athrawiaeth glir oedd pawb yn ei credu ysbeilio'r uffern. Roedd pobl wahanol ar adegau gwahanol yn credu pethau gwahanol am y syniad o Iesu'n ysbeilio'r uffern. Ac mae'r ddadl yn parhau hyd at heddiw. Bod rhai diwynyddion yn ei groesawu fel athrawiaeth ddwfn a phwysig, mae eraill yn ei ddiystyru fel ffantasi ganoloesol, yn tynnu'r frawddeg amdani, oddi wrth gred yr apostolion, ac yn newid geiriau pant y celyn i osgoi pob awgrym bod Iesu wedi trechu a dynistrio marwolaeth ac uffern. Hoffwn i awgrymu heddiw bod pant y celyn yn iawn i alw Iesu yn death of deaths and hell's destruction. Heddiw, ar ddydd Gwener Groglith, rydyn ni'n cofio taw Duw cariad yw. Nid Duw cosb, Duw cariad yw. Wir, yr ydym i gyd yn haeddu cael ein cosbi. Rydym i gyd yn gaeth i bechod. Rydym i gyd yn gwneud pethau na ddalen ni ei gwneud. Rydym i gyd yn gaeth i bwerau sy'n ein dal yn ei cryfangau. Ond dyma newyddion da ar y fengel. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria. Aeth i'r lladdfa yn ein lle. Swm ein daled fawr a dalodd, ac fe croesodd filia'r ne. Trwy ei waed i ni caed, bethol heddwch a rhyddhad. Hi'n gweld dwi'n credu yn llwyr mewn uffern. Dwi wedi gweld uffern yn llagaid ein mab pan oedd e'n gaeth i gyffuriau a salwch meddwl. Dwi wedi mynd trwy uffern fy hun pan fi farw Chris 2 flynedd a hanner yn ôl. Dwi'n gweld uffern yn llagaid rhai pobl ar y stryd sy'n dod i'r ganolfan gled. Dwi'n gweld uffern ar y newyddion yn Wcrain a Gaza. Achos uffern yw'r lle ble mae'n teimlo fel bod presenoldeb Duw wedi diflannu. Cariad yw Duw, cariad, gobaith, bywyd, maddeuant, dyfodol, goleuni. Ac uffern yw'r llefydd hynny ble mae'n teimlo fel bod Duw yn absennol. Ac felly y llefydd hynny ble mae cariad, y gobaith, a bywyd, a maddeuant, a dyfodol a goleuni yn absennol hefyd. Cadarnle, cair, anobaith a tywyllwch yw'r uffern, na llai yn y bywyd hwn, neu ar ôl i ni farw. Ond heddiw yw dydd Gwener Groglith. A heddiw rydyn ni'n cofio ein tywysog tangnefedd, a aeth i ryfela yn erbyn cair yr uffern yn ein lle ni. Aeth i'r lladdfa yn ein lle. Aeth i ryfela nid gydag arfau trais,
oherwydd bod arfau trais yn perthyn i gyfundrefn yr uffern hefyd. Aeth Iesu i ryfela gydag arf cariad. Heddiw, yn geiriau'r 6 ganrif, rydyn ni eisiau dweud eto bod Crist wedi distrwyo pyrth uffern, wedi malu'r ac yn sathru'r pwerau gan ollwng pwynau marwolaeth. Mae grymoedd drygioni wedi trechu yn llwyr. Ar ben hynny, dyn ni eisiau dweud curwch ddwylo'r holl boblwydd oherwydd y mae'r arglwydd yn frenin mawr dros yr holl ddaear. Oherwydd buddugoliaeth, cariad Duw ar y groes, nawr does dim lle yn y ddaear, o dan y ddaear neu yn y nefoedd ble mae Duw yn absennol. Mae cariad di-amod Duw wedi concro anobaith, ac rydyn ni fel disgyblion Iesu yn rhan o wneud hynny yn reality. Yn y Tabernacl, y llyfr yma'r rhaid ei darllen ar hyn o bryd, yw Nelan a Bo gan Angharad Price. Dwi dar a dudalen 66. Yn y stori hyfryd hon, 2 blentyn sy'n caru ei gilydd, ond mae un frawddeg wedi fy nharo i. Mae'r brawddeg yn disgrifio pa mor agos ydy'r 2 ffrind yn ei chwarae, ac mae'r awdur yn dweud, un yn dweud hyn sydd, a llall yn gwneud i'r hyn sydd anadlu. Mae pwerau'r uffern eisiau dweud hyn sydd, anobaith, tywyllwch, cadwynau, marwolaeth. Hyn sydd. Ond ar dydd Gwener Groglith, mae Iesu wedi dweud, hyn sydd. Cariad, gobaith, rhyddid, bywyd sydd. A nawr, mae'n lan i ni, fel ei ddisgyblion ef, fel y rhai sydd wedi cael ein hachub o'r uffern, i wneud yr hyn sydd anadlu, gan ddangos yn ein bywydau unigol ac eglwysig beth mae'n golygu i fyw bywydau o gariad a gobaith. I wrthod derbyn uffern fel reality bellach, ond i fyw yn reality newydd yr un sydd wedi concro pechod, marwolaeth ac anobaith. A dyma pam mae hi mor bwysig i ni rannu neges y Fengl Iesu gyda cenhedlaeth sydd wedi anghofio. Achos nad ydyn ni'n gallu ryddhau ein hunain o'r uffern. Uffern mor sylweddol o anobaith a geithweisiaeth a marwolaeth. Mae rhaid i bob un ohonom alw ar enw ein gwaredwr Iesu Crist, ac bydd e'n dod i chwalu pyrth yr uffern ac achub plant anoel ei dad. Gorffenwyd, medda Iesu ar y groes. Hyn sydd. Nes ymlaen bydd yn anfon ei ysbryd i wneud yr hyn sydd anadlu. Ond heddiw, ar ddydd Gwener y Groglith, hyn sydd. Gwnaeth tan yr uffern gael ei ddisodlu gan dan tragwyddol cariad Duw. Ac mae'r cariad yma ar gael i bawb sy'n gael enw Iesu Crist am gymorth. Pawb. Ac rhag ofyn eich bod hi'n poeni nad ydych chi un o'r pawb yma. Dwi eisiau gorffen gyda cherdd sydd wastad wedi bod yn anol iawn i fi. Mae'n Saesneg, mae'n ddrwg da fi, ond mae'n cerdd anhygoel. The Ballad of the Judas Tree, gan Dorothea Ruth Etchells. In hell, there grew a Judas tree, where Judas hanged and died, because he could not bear to see his master crucified. Our Lord descended into hell and found his Judas there, forever hanging on the tree, grown from his own despair. So Jesus
cut his Judas down and took him in his arms. It was for this I came, he said, and not to do you harm. My Father gave me 12 good men, and all of them I kept. Though one betrayed and one denied, some fled and others slept. In 3 days' time I will return to make the others glad. But first I had to come to hell and share the death you had. My tree will grow in place of yours. Its roots lie here as well. There is no final victory without this soul from hell. So when we all condemn him, as of every traitor worst, remember that of all his men, our Lord forgave him first. Dyma gyfer, heiddau gari, a'i glodfori fwy nag un, prynu ein bywyd, talu ein dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. Frodyr, hwiorydd, dewch, llawen hewch, diolchwch iddo, byth na thewch. Amen. Gweddiwn. Trwy ei groes a werth a waed, ddibrynodd a'n harglwydd Iesu Grist y byd.
dywedodd wrthym, os oes neb yn fod yn ddilynwyr iddo ef, fod yn rhaid iddynt ymwadu a hwy a'i hunan, codi a'i croes a ganlyn ef, ddydd ar ôl ddydd. Felly, gadewch i ni weddio ar ein gwaredwr, a dioddefodd a'i boenau, a gladdwyd ac y gyfododd o'r farwolaeth a dywedwn. O Grist, marygwn di. Arglwydd, ein meister, trosom ni biost yn y ffydd hyd angau, dysg i ni wneud y wellus dy dad. Arglwydd ein bywyd, drwy farw ar y groes, yr oet wedi gochhyfu marolwaith a galluoedd y tywyllwch. Conorthwy a ni nabod grym a dy atgyfodiad a cymdeithas dioddefiedau. Arglwydd ein grym, gefais di ddirmygu a di ddarwaswng, fel drwg gwynaethwyr, dysgu ni'r wir ostyn gaiddrwydd. Arglwydd a'n iachydwriaeth, roddos dy fywyd yn dy gariad a dyfrodyr a chwironydd, dysgu ni garu'n gilydd gyda'r un cariad. Arglwydd a'n harglwydd, gyda ddwylo a led ar y groes, tyn bawb at ti dy hun, a chasglerydd deyrnas holl blant gwasgaredig diw. Arglwydd Iesu Grist a croeshoeliad drosom, cymodd bob un ohonom garu fel y cerais ti, i fi fel y buas ti i fyw. Ti oedd yn gymydog i cyddynion yn ei hangen, fel y buos ti yn digaredd, a dioddef y marw drosom, gofynnwm hyn yn dy enw. Amen. Fel y dysgoedd a'r iarchadwr, gweddiwn a'n eofan. A'n tad, yr oneit yn y nefoedd, saeddiad dy enw, deled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd, daroni heddiw a'n bara beinyddiol, a maddau ni a'n dyledion, fel y maddaion nina i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, aeth y gwared ni rhag drwg, canas aiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oesoesoedd. Amen.
I ddiw'r tad yn carodd ni'n gyntaf, yn gwneud yn gymeradwy yn yr anwylid. I ddiw'r mab yn carodd ni, yn golchi oddi wrth ein pechodau, yn ei waed ei hun. I ddiw'r ysbryd glân, tywall cariad diw ar led yn ein calonnau, y bo'r holl gariad a'r gogoniant dros holl amser a hyd dragwyddoldeb. Amen.